Gasat iti biag. Awan metten ni Ma'am Brenda ditoy eskuelaan. Nasapa a rimmuar. Adda kano pay ngamin papananna. Sadino kano ngay ti papananna? Mapansa kano ag-loan. Ay, husto koma. Nakigiddanak koman ta mapanak met la ag-loan. Uray sika? Ag-loan-ka met? Wen, amintayo a teachers, adda loan-na. No ni Ma'am Brenda, maawatak no ag-loan. Ta talaga a kasapulanna. Ta adda dagiti annakna a papaadalenna. Ngem no sika, apay nga ag-loan-ka ket single-ka pay met laeng? Ipatarimaanko ngamin diay balaymi. Ha? Ay, kasta kadi? Ay, ket sambutemon a ni Ma'am Brenda. Inka metten ag-loan, bareng agranakayo. Ma'am Brenda, kunak ket a sika dayta. Oh, sika met gayam, Salome. Apay nga addaka ditoy? Umayak koma met ag-loan, ma'am. Agpapadatayo met gayam. Patarimaanko ngamin diay balaymi. Imbag kenka ta patarimaanmo laeng diay balayyo. Ngem dakami, an-anusanmi pay laeng diay agtedted a balaymi. Ta pagis-eskuelaek pay laeng dagiti annakko. Nagsuerte dagiti annakmo, ma'am. Idi siak ti agis-eskuela, self-supportingak. Suerte ngarud ita dagiti estudiante. Ay na, dimo la ammo. Nagadun ti loan-ko gapu kadagiti annakko. Ay na, ma'am, agpadatan. Uray siak, adu met ti loan-ko. Oh, ma'am, sikansan ti sumaruno idiay counter 5. O sige, umunaakon, ta itayak pay a nakapila. O ania, naka-loan-kayo kadi ken ni Ma'am Brenda? Wen, ngem basbassit ti na-loan-ko, the first time-ko. Ni Ma'am Brenda a ti dakkel, ta sigud gayamen nga ag-loan idiay. Damagko ket saan laeng a daydiay ti loan-na ket. Ay na, dimo ibagbaga iti sabali, a. Adu ti loan-ko. Pangngaasim ta dimo ibagbaga. Wen, anakko, impatulodkon diay allowance-mo. Mapanmo la alaenen. Kunak no awan pay, isu nga immawagak. Adu ngamin ti babayadanmi ita. Ibagam laeng no adda bayadam ta mangipaw-itak. Kayatko koma ti umakar ditoy boarding house-ko, nanang. Ta apay nga umakarka manen? Nagilet met ngamin ditoy. Kayatko ti umakar iti apartment. Ay na, anakko, nanginngina manen a ti bayadam. Ket ni, saan pay a nakalpas ni manongmo. Marigatanak ngamin ditoy, nanang. Kayatkon ti umakar. Mano ngay no agrentaka iti apartment? Mangkitaak iti nalaklaka. Umanay siguron diay 5,000 iti makabulan. Ay, pangalaak ngay manen iti kasta a gatad. Ket nagadun ti utangko. Nagutangak sa aminen a mabalin a pagutangan. Ma'am Brenda, maab-absent-minded-ka manen. Ay, kua. Adda la ngamin pampanunotek. Kanayon a nauneg ti pampanunotem, ma'am. Ala, umayka ketdin ta mapanta idiay kantin. Nagbalonak, isu pay a matipidko. Ay na, sika a talaga. Tiptipidem ta bagim. Ay, mapadasamto met ti mapadpadasak. Inton addan pagadalem nga annakmo iti kolehio, ayatmo laeng a makalpasda iti panagadalda. Aramidem amin a pamuspusan. Ay, kaasi met ni Ma'am Brenda. No ania la ditan ti sidsidaenna. Nadlawmo met gayam dayta. No maminsan, agsida pay iti soy. Wen ngarud, apay ngata? Ket nagdakkel met ti sueldona. Dakkel met ngamin ti loan-na. Ay, damagko ket single parent ket. Wen, ta diay asawana, adda inkabbalayna a sabali a babai. Isu a ni Ma'am Brenda laengen ti mangbibiag kadagiti annakda. Ay, kaasi met. Isu met la gayam a saan payen a makagatang iti baro a sapatosna. Pudpuden ti takong ti sapatosna. No maminsan, ilaklak-amak iti merienda. Itultulodko idiay office-na, ta mabain no kasta nga awisek. Nagrigat a talaga ti single parent, ania? Ay, ket wen a. Agasem man, nursing ti kurso diay buridekna. Diay pay met Baguio ti pagad-adalanna. Diay inauna, engineering met idiay Manila. Ay, naisu met la gayam a. Dakkel a talaga ti kasapulanna a kuarta para kadagiti annakna. Apay a nagawidka pay laeng, Melchor? Mabalinko met nga ipaw-it diay kuarta a masapulmo, anakko. Ni Nanang met, kailiwka ngamin, isu a nagawidak. Isu pay diay pamasahem, anakko. Ammom met a kaipawpaw-itko ti allowance ni Ethel. Nasken nga agtipidka, ta ni, adu ti paggasgastosak ita. Saanka a madanagan, Nanang. Ta uray no adu ti gastosmo, sigurado a makagraduarkami ken ni Ethel. Amin nga arapaapmo kadakami ket matungpal. Ammok met ketdi dayta, anakko. Ket apaman a makatrabahokami, ket agretirekanton, dakaminto metten ti makaammo kenka, Nanang. Saandaka a baybay-an. Dakaminton ti makaammo a mangaywan kenka, Nanang. Ma'am Brenda, umayka, aglugankan. Papanam kadi aya? Agawidak metten a. Umaykan ta itulodka idiay balayyo. Ay na, nairuamakon a magmagna. Bay-annak latta kadi a magmagna. Ala ketdin, ma'am, aglugankan. Idagaska idiay balayyo. Alan, ma'am, umaykan ta ni, agarbisen. Ay, wen, agarbis met nga agpayson. O sige, agluganak ngaruden. Minalem a magmagnaak tapno makatipidak iti pamasahe. Ay na, narigat ti kasta, ma'am. Numuna ket nagadu ti awitmo a libro, ken adda pay awitmo a laptop. Talaga a kastoy ti biag ti nagannak nga agpapaadal. Naanuska unay, ma'am. Kayatko ngamin a makalpas dagiti annakko iti panagadalda. Ay ngem, ma'am, ay, saanmo koma a tagidaksen. Maibagak laeng daytoy. Saanmo koma a baybay-an ta bagim. Amangan met no agsakitka iti dayta nga ar-aramidem. Ay na, imbag la ketdin ta addakayo a teachers a kakaduak a mangad-advise kaniak. Wen a, ma'am, ta sika met ngamin ti mentormi idi. Wen, nagbiit ti panawen, ania. Estudiantekayo idi. Ita, agkakaduatayon a mangisursuro. Wen ngarud, ma'am. Agretireakton, dakayonto metten ti sumublat kaniak. Wen, ma'am, ket nakapaadalkanto metten. Awanton ti sabali nga aramidem no di ragsakemto laengen ti panagbiagmo. Sapay la koma ta ni puro trabaho ti ar-aramidek. Diak payen makagatang iti baro a badok. Absent met ni Ma'am Brenda. Ha? Ta apay kano? Not feeling well met ti imbagana ken ni Ma'am Principal. Ay, na-stress siguron gapu iti kinaadu ti ar-aramidenna. No awan pay inton bigat, mapanta bisitaen idiay balayda. O, sige, mapanta. Sapay ti ammok ket awan kadkaduana idiay balayda. Kaasi met no agmaymaysa. Imbag ta immaykayo. Talaga nga agkakapsutak. Diak makabangon nga agluto iti kanek. Sige, ma'am. Ilutuandaka pay laeng iti kanem, kabayatan nga addakami ditoy balayyo. Wen, ma'am. Nasapakami ngamin a nagawid. Isu a dimmagaskami ditoy balayyo. Diak ammo ta kellaat met lattan a kimmapsutak. Kasano ngamin, ma'am? Kurang ti turogyo. Wen, ma'am, ket masapul met ngamin nga aginanakayo a. Kayatmo a mapagturpos dagiti annakmo. Ngem kasano a maaramidmo dayta no mabaybay-am met ta bagim? Nanang, agipaw-itka iti kuartak. Awanen ti allowance ko. Ay, kasano ket kagapgapok met iti sakit, anakko. Ni, alangan met nga awan kuartak. Wen, agipaw-itak iti kuartam. Madamdama koman a, ta talaga nga awan kuartak. Awan met ti maibaonko ngarud, anakko. Makaammokayon a, Nanang. Basta agipaw-itkayo. O sige, ikarigatak ti rummuar, uray nakapsutak pay laeng. Nanang, kitaem dagiti grades ko. Nagngangatodan, anakko. Kunak met kenka, Nanang. Saan a sayang dagiti bannogmo kaniak. Ta agad-adalak a nasayaat. Wen, anakko, mamatiakon kenka. Ken ammom, Nanang, saanak pay laeng a nakagraduar, ngem adun dagiti kompania a mayat a mangala kaniak. Paggiinnagawandakon, Nanang. Ay na, nagsayaaten no kasta, anakko, tapno saankan a marigaten nga agbirok iti trabahom. Wen gayam, Nanang. Ania kadi ti kayatmo? Isagutanka, uray ania, basta addan trabahok. Sika man ketdi, anakko. Ammokon. Ipatarimaanko daytoy balay para kenka, Nanang. Siakto payen ti mangplano. Ania ti kayatmo, Nanang? Diay adda swimming pool-na? Uray simple laeng a balay, mayaten, anakko. Basta nasayaat ti pagbanaganyo nga agkabsat, naragsakakon. Kunak man no nagturposen diay inhiniero nga anak ni Ma'am Brenda. Apay nga ita ket sobra pay laeng ti panagtrabahona? Ti la ilaklakona. Saan pay a naggraduar diay nursing-na. Ah, kasta kadi? Ngem dandani kanon. Ti kunak a ket tulongan diay inauna nga anakna. Iti kasta, maksayan met dagiti bakbaklayenna. Ay, diak man ammo. Addan sa kano ngamin girlfriend-na nga isu ti gasgastosanna. Ay, sus, dayta ket ti rigatna ita. Isu a ni Ma'am Brenda, permi latta ti sakripisiona. Manong, sika man met ti mangted iti pag-board exam-ko. Ni, apay a dumawatka kaniak? Dumawatka a ken ni Nanang. Kunana a sika ti pagdawatak. Awan kuartak. Ni, agungetka pay. Ammom met nga agur-urnongkami iti girlfriend-ko para iti panagkallaysami. Un-unaem pay met ti girlfriend-mo. Apay, uray sika, ket adda met boyfriend-mo. Kunam idi a no makagraduarka, sikan ti mangpaeskuela kaniak tapno makainana met ni Nanang. Ngem ania ngay ita? Pulos met a saannak a kayat a tulongan. Ala, siakon ti mangted iti kuartam a pag-board exam-mo. Dimmawatak ken ni Manong, ngem kunana met nga awan kano ti maitedna. Rumbeng koma met a tulongannaka. Sabali met ti tultulonganna, Nanang. Namnamaek met a tulongannaka tapno malag-ananak koma met. Ta ni, agingga ita, agbaybayadak pay laeng kadagiti utangko. Ania ngay ti riknam ita, Ma'am Brenda? Ta nag-retire-kan. Naragsakak, ngem mamimisko ti agisuro. Matuloy met laengen ti arapaapmo nga aktor. Diak ammo no adda plano dagiti annakko a mangitur kaniak. Apay ketdin a saan? Nagadu ti rigatmo kadakuada. Ni Melchor, dakkel nga agpayso ti sueldona. Ngem diak man ammo no pangigasgastosanna iti kuartana. Kasta kadi, ma'am? Ni met Ethel, nagbalin metten a nurse. Ngem no diak awagan, ay na, dinakon malagip. Unay metten. Isu nga agmaymaysaak latta idiay balaymi. Ket ita ta retired-akon, agtarakenak laengen iti dingwen ken agmulaak idiay paraangan idiay balay. Oh, ania metten ti kastoy? Nagadu a trabaho nga isamsambutko. Ring a ring pay laeng met daytoy a cellphone-ko. Oh. Pay man, sungbatak man laengen. Hello? Wen, siak ti inauna nga anak ni Maestra Brenda. Apay kadi? Ha? Na-stroke ni nanangko? O, sige. Sadino nga ospital ti ayanna? Saanmo koma a pagtallikudan ti responsibilidadmo ken ni Nanang. Saan met ket. Kunak laeng kenka a sika pay laeng ti mangasikaso ken ni Nanang, ta adu ti trabahok. Agpadata nga adun ti trabahona ita. Huh, sika pay met a nurse ti kasta. Ket sika koma, ta dakdakkel ti sueldom ngem iti siak. Saanta a pagsaritaan ti sueldo, ta awan ti sabali a mangasikaso ken ni Nanang no saan a data nga agkabsat. Ay na, naatake gayam ni Ma'am Brenda. Ania? Kaasi met. Pasaray panawan kano met dagiti annakna idiay balayda. Kayatmo a sawen, awan kaduana? Adda kano kaarrubana a mangpakpakan kenkuana. Ay na, nakakaasi met. Unay met ti kastan. Kalpasan a pagadalenna dagiti annakna, isu pay laeng met ti binaybay-anda. Talaga a kaasi. Ginasgastosanna ida. Nagadu ti ut-utangna gapu kadakuada. Ita ta nakalpasdan, ket masakit pay ti inada. Binaybay-anda lattan. Marigatanak a bumangon. Nagadu a reklamom. Kasano a marigatanka? Ket dayta met la agid-idda ti ar-aramidem. Kunak kenka a bumangonka ta agwatwatka. Sadutkanto met ngamin. Kabaelak nga aramiden no adda mangkadua kaniak nga agwatwat. Hay, diak masango. Diak masango ta adda trabahok kunak manen. Dika makaaw-awat. Unay metten ti kastoy. Apay nga agsangitka ngay? Ad-adda nga agsakitka no kasta. Panpanawandak met ngamin. Nagmaymaysaak laeng ditoy balay. Saanka a talaga a makaaw-awat. Ulitak manen nga ibaga, saanak a mabalin nga agtalinaed ditoy balay ta adda trabahok. Nalawag kadi? Awan sa payen ti agasko. Gumatangakto no agawidak. Ayanna ngay diay pensionmo? Pagpaterapik koma daydiay, anakko. Diay kuartam ti igatangmo iti agasmo. An-anuam daydiay kuartam no dimo gastusen? Agur-urnongak met para iti masakbayak. Ethel, agsaritata man. Ania ti pagsaritaanta, Manong? Panagkunak, saan a rumbeng dagiti ar-aramidenta ken ni Nanang. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Malagipmo kadi dagiti sakripisio ni Nanang idi agad-adalta pay laeng? Manong. Nagkariak kenkuana, Ethel, nga apaman a makagraduarak, siak ti mangiyaon kenkuana iti kinarigat. Manong. Wen, Ethel, ket karamanka iti dayta. Ket sapay la koma, adingko, ta agbalbaliwtan. Subadanta dagiti adu a rigrigat ni Nanang. Data ti rumbeng a mangaywan kenkuana. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Insurat para iti script ni John F. Isagsagut kadakayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.